Guys, kita akan bikin slime dari tepung dan dari elevator. Mari kita bikin. Pertama versi kecil. Versi kecil ya guys. Dan mukul kepala juga sakit. Coba dulu. Mari Minta tepung. dan juga kita akan kasih. Ya kok itunya aja sih. Sih, ini bukan anu. Kita akan kasih ini tuh dari samlet dikasih elevator. Kasih elevator sedikit jadinya water slime gitu. Aku. Ya udah. Ini enggak, Pak. Kita akan bikin 3 ya. Jangan dulu aku mau bikin. Oke guys, kita udah dikasih anu tadi. Bila mau main. Ini agak kotor dikit. Kita nih mau bikin tren di lantai. Dan kita akan kasih WhatsApp. Cahaya sibuk ya. Di mana kamu? Oke. Tapi uangku kita bikin sekarang teman-teman. Ini maaf ya udah diloncatin. Gara-gara Farah dipencet-pencet guys. Iya, Apa? Uangku lo 7 juta berapa? Nah ini dia guys. Dikasih air ini lainnya. Gak usah, aku mau langsung. Ini tamu. Udah. Kasih ini biar harum. Dia agak numpuk-numpuk. Bukan atas. Emang atas kan kalau ada kotor. Oh, tambah dikasih air. Apa atas? Udah di guys. Jualan dulu guys. Itu ada cahaya. Ayo bikin yang gini. Tetet gitu aja. Tetet apa? Yang gini nanti ini kan HP. Nah, langsung gue gumbal guys. Udah jadi aku duluan, aku jadi kata nih. Lengket. Iya le. Lah sih ya. Mau kasih aku nih. Itu ada 2. Tuh kan. Hai Bapak katanya bikin dari itu. Tebak cahaya itu main Minecraft yang kayak gitu loh guys. Kalian punya enggak? Ada. Kalian punya game Minecraft gak? Kalau aku nggak punya. Ada orang. Kalian punya game apa saja? Komen. Kalau aku gamenya apa lupa aku dah. Jalan aku main Pazu aja. Jadi aku gamenya itu apa? Ya lu. Gamenya ada Roblox. Pasti kalian punya. Kalian banyak yang punya Roblox. Pasti Roblox. Aku Roblox sama Remax game sama Angela. Gak tahu sama aku pokoknya banyak. Tuh bagus. Ada ya. Dan kumpulin di sini Babi yang udah jadi. Ini aku masih belum mau bersihin. Bawahnya ini dicampur. Goblok ya. Goblin. Tidak akan campur. Ini cuma gabut doang. Kirain buka. Bisa deh. Guys. Ya udah. Ya udah. Kamu. Asik lagi guys sama aku. Kamu tadi nggak buka HP ku, Babi? Enggak, siapa kok kak? Ada yang baru loh. Apa-apanya. Lumayan lengkap ya. Yang anu pada pokoknya. Ini udah dicampur sama ini. Ini dari serba bubu semua ya wadahnya. Gila bubu. Bersih ya nggak ada. Tuh guys, jadi guys. Nah, bayi anu kok. Tapi ini seru juga dimainin. Ini apa? Udah guys. Sama bios nih, mau diapa? Siapa tuh? Tuh guys, udah badan. Ada aslinya nggak mau ngajak kamu, Cah. Karena kan nanti rame, Cah. Kan serem kerjanya. Enggak sih, apa ya? Aku keras. Kalau jerit. Suara lu juga kan? Bisa juga. Tapi aku sakit dulu guys. ada orang terakhir ring soalnya. Dadah.